Tahan. Buset, besar. Buset, besar. Takut merinding deh. Killer umpan ini bosku. Parah belum kena 3 kali. Ya, dan sekarang saya akan mereview umpan buat gabus toman bebek tiruan. Tapi saya udah beberapa kali ya, ada juga sambaran yang enggak ke video, tapi ternyata hasilnya muncul terus karena mungkin ini hooknya terlalu dekat dengan kepala si bebek, jadi kayaknya muncul terus. Dia agak susah juga, dan saya mohon maaf belum bisa kasih video strike karena ini agak susah. Kalau ininya sih sletternya mini sletter, kalau yang besar pasti hooknya bisa agak panjang ke belakang. Tapi alhamdulillah eksperimen kita ada sambaran juga. Dan untuk teman-teman yang selalu dukung channel Smart Fishing, terima kasih banyak. Dan yang belum mendukung, saya minta dukungannya dengan like, komen, dan subscribe juga. Jika ada yang mau ditanyakan,
Silahkan tulis di komentar karena kita di sini saling berbagi ilmu. Semar Fishing, salam satu hobi.